يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذه الليلة المباركة على سماع شمائل النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي بذكرها ترتاح القلوب وتطمئن القلوب المؤمنة. فكما جمعنا وإياكم على ذكره ومحبته فنسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم على حوضه المورود صلى الله عليه وآله وسلم الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mahdar memulai pembicaraannya dengan membuka kalimat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita bersama di tempat yang mulia ini untuk mendengarkan kisah dan biografi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan mendengar kisah dan sejarah daripada hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebabkan hati yang gelisah akan menjadi tenang, hati yang mati akan menjadi hidup. Sebagaimana kita dikumpulkan di tempat yang mulia ini, semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita kelak di telaganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dimana telaga tersebut apabila seseorang meminumnya seteguk saja maka dia tidak akan merasakan kehausan kembali. وبذكره صلى الله عليه وآله وسلم تتنزل الرحمات وينزل الأمان والبركة على من حضر فيفيض الرحمة الله سبحانه وتعالى على الحاضرين وعلى من جاور ذلك المكان ببركة ذكر الرحمة وأصلها ومعدنها وهو حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dengan menyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan membaca biografi dan sirahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akan mencurahkan rahmat dan maghfirahnya di tempat tersebut. Karena dilantunkannya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah akan memberikan rahmat kepada siapapun saja yang hadir di tempat tersebut. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rahmat kepada apa dan siapa yang hadir di tempat tersebut. والفرح بميلاد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الشهر الفضيل شهر ربيع الأول من أعظم القربات المقربات عند رب البريات سبحانه وتعالى. Dan menunjukkan kegembiraan atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan kesenangan atas maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan suatu ibadah yang bentuknya qurbat, pendekatan kepada Allah yang paling afdal, yang paling bagus dari semua bentuk ibadah-ibadah yang lainnya. قال الله سبحانه وتعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ورحمة الله هي حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم رسله رحمة لأهل الأرض ورحمة لأهل السماء. Dan disebutkan di dalam ayat Al-Quran, wahai orang-orang yang beriman, wahai Muhammad, dengan kegembiraan, dengan keutamaan Allah Subhanahu wa taala, dengan rahmat Allah, maka bergembiralah kalian. Oleh sebab itu para ulama mengatakan rahmat yang disebutkan di dalam ayat Al-Quran tersebut pastinya ditujukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وببركة هذا الفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وتعظيمنا له تحصل الرحمة فينشط الطائع ويزيد في طاعته ويتوب العاصي فيرجع عن معصيته ويسلم بإذن الله الكافر فيدخل في دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ويرجع عما كان عليه من الضلال.
berkat kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat kegembiraan kita kepada Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan hadirnya kita di tempat yang seperti ini akan membuat tubuh yang awalnya lemas dan malas akan membuat kenikmatan dan kesemangatan di dalam beribadah. Yang awalnya mereka penuh dengan kemaksiatan dan bergelimang dosa, dengan berkat Maulid akan kembali disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sebagian daripada mereka bahkan yang belum Islam, berkat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah mereka akan mendengarnya dan masuk ke dalam Islam. Kana di Misr rajulun min ahli al-khair wal-thara, وكان في شهر ربيع الأول ينفق مالا كثيرا ويتصدق على الفقراء والمساكين ويصنع مولدا عظيما للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ويطعم فيه الفقراء. Diceritakan seorang yang saleh di Mesir, seseorang yang sangat baik, yang terkenal baik di zamannya. Selalu apabila datang perayaan bulan Maulid, yaitu bulan Rabiul Awal, beliau selalu mengeluarkan hartanya untuk menginfakkan hartanya untuk perayaan Nabi Muhammad SAW, membuat kebaikan dan berinfak kepada orang-orang yang membutuhkan. Kana lahu jarun Yahudi, فسألت زوجة اليهودي زوجها لماذا ينفق هذا المسلم في مثل هذا الشهر مالا جزيلا ويطعم الفقراء والمساكين ويصنع الطعام؟ قال يزعم أن نبيه ولد في مثل هذا الشهر فهو يصنع ذلك تعظيما له. Salah seorang tetangganya yaitu orang yang kafir bertanya kepada suaminya, "Wahai suamiku, apa yang diperbuat oleh tetangga kita yang di sebelah sini? Mereka kok mengeluarkan hartanya yang sangat banyak di setiap bulan Rabiul Awal." Lalu suaminya menjawab, "Istriku, mereka para Islam, mereka orang-orang Muslim, berprasangka dan meyakini bahwasanya bulan Rabiul Awal adalah bulan kelahiran Nabi mereka, dan mereka mengeluarkan infak dan sedekah di bulan Rabiul Awal." فنام اليهودي وزوجته وهما يتذاكران في إنفاق هذا الرجل المال الكثير تعظيما لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فتذاكرا حتى ناما. Kedua orang kafir tersebut bercerita dan bertanya dan ngobrol dengan suami istrinya sampai tertidur, sampai dia bermimpi bagaimana mimpinya tersebut. فرأت زوجة اليهود في منامها رجلا جميلا ذو مهابة ووقار ومعه أصحابه يمشون كأنه القمر بين النجوم الزهر صلى الله عليه وآله وسلم. Dan di dalam mimpinya seorang Yahudi tersebut, dia melihat suaminya dan melihat sosok yang sangat terang benderang, yang dimana sosok tersebut mempunyai banyak pengikut. فقالت لأحدهم من هذا الرجل الجليل النعت العظيم الوصف؟ قال أما تعرفينه؟ قالت لا. قال هذا محمد رسول الله رسول الرحمة. Di dalam mimpinya tersebut seorang Yahudi tersebut bertanya, "Siapakah orang yang sangat mulia ini? Siapakah seseorang yang wajahnya begitu bersinar?" Lalu seseorang yang lain menjawab, "Apakah engkau tidak mengetahuinya? Dia adalah Nabi yang sangat mulia. Dia adalah pemimpin umat ini, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." فقالت تلك المرأة اليهودية أو يكلمني إذا كلمته؟ فقال لها أحد أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم نعم إذا كلمته يكلمك. Perempuan Yahudi tersebut bertanya kepada para sahabat di dalam mimpinya, "Apakah apabila aku bertanya dan mau berbicara dengannya, apakah Rasulullah akan mau menjawabku, akan mau meladeniku?" فقالت يا رسول الله
فقال أجاب نداءها فقال لبيك. فقالت كيف تجيب لمثلها بالتلبية وهي على غير دينك ومن أعدائك؟ فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما أجبت نداءك حتى علمت أن الله قد هداك. Di dalam mimpinya perempuan Yahudi tersebut memanggil nama Rasulullah SAW. Ya Rasulullah. Dan Rasulullah pun menjawab labbaiki. Lalu para sahabat mengatakan, wahai Rasulullah, kenapa engkau mau menjawab perempuan Yahudi tersebut? Padahal dia bukan seseorang yang muslimah. Perempuan tersebut adalah musuhmu di dalam Islam. Lalu Rasulullah menjawab, aku menjawab panggilannya karena aku mengetahui bahwa kelak Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya hidayah. فقالت فأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأنك محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فاستيقظت وهي فرحة مسرورة بإسلامها. Lalu di dalam mimpinya tersebut setelah dijawab oleh Rasulullah SAW, perempuan Yahudi tersebut bersyahadat di hadapan Rasulullah SAW dengan mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Lalu sesaat kemudian perempuan Yahudi tersebut terbangun dan merasakan kegembiraan yang sangat luar biasa karena merasakan keislamannya dan kegembiraannya bertemu kepada Rasulullah SAW. فعزمت أنها إذا أصبحت تعمل مولدا عظيما للنبي محمد صلى الله عليه وسلم وتطعم الفقراء والمساكين وتنفق مالها في سبيل الله سبحانه وتعالى. Dan dia mempunyai cita-cita apabila kelak akan bertemu di perayaan Rabiul Awal, yaitu bulan Nabi Muhammad SAW. Dia bercita-cita dan berniat akan mengeluarkan daripada hartanya untuk berinfak atas senangnya kegembiraan lahirnya Nabi Muhammad SAW. فرحة بإسلامها هذه نعمة عظيمة. كذلك كلما سيقت لأي عبد النعمة ينبغي له أن يحدث شكرا باللسان وشكرا بالجنان وشكرا بالإنفاق والصدقة لله تعالى الرحيم الرحمن. Begitulah Islam mengajarkan apabila seseorang mendapatkan suatu nikmat, khususnya nikmat yang sangat ia rasakan, perempuan Yahudi tersebut bergembira dengan menginfakkan hartanya. Begitu juga seorang muslim apabila mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, harusnya dia bersyukur atas rahmatnya Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan. Dengan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lisan, dengan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala dengan anggota badannya, dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala juga dengan hatinya. فلما أصبحت الصباح وجدت زوجها في همة عظيمة وقد هيأ الوليمة للبرنامج حق المولد وهيأ الطعام. فقالت لزوجها ما لي أراك في همة عظيمة؟ قال لها من أين الذي أسلمت على يديه البارحة. Setelah paginya dia berjumpa dengan suaminya, dan suaminya tersebut sudah meletakkan hidangan yang sangat lezat dan untuk siap merayakan Maulid Nabi Muhammad SAW. Namun perempuan tersebut takjub dengan apa yang dilakukan oleh suaminya tersebut. Wahai suamiku, apakah yang kau lakukan? Apa gerangan yang membuatmu membuat hidangan-hidangan yang sebanyak ini? Lalu suaminya menjawab, aku membuat hidangan yang sebanyak ini, kegembiraan yang sangat gembira yang sedalam ini, yaitu sebab seseorang yang memberimu Islam di dalam mimpimu yang tadi malam. قالت لزوجها ويحك من كشف لك عن هذا السر المصون؟ رؤيا رأيتها في منامي ولم أحدث بها أحدا. فقال لها أخبرني الذي أسلمت بعدك على يديه فهو المشفع لمن يصلي ويسلم عليه. رأى في نفس الليلة زوجها النبي محمد صلى الله عليه وسلم ونطق بالشهادتين بين يديه وأخبره بإسلام زوجته قبله، فهو الحبيب المعظم الذي يفرح بمن يعظمه
ويكرم من يحبه ويصلي ويسلم عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله. Wahai suamiku, dari mana engkau mengetahui Islamku? Dari mana engkau mengetahui keislamanku? Dan aku sama sekali belum pernah menceritakan mimpiku kepada seseorang pun. Namun engkau di pagi hari ini setelah ku terbangun mengetahui semua cerita yang terjadi di dalam mimpiku. Lalu suaminya menjawab, wahai istriku yang tercinta, ketahuilah yang memberiku kabar, yang memberiku info atas keislamanmu, yaitu seseorang yang engkau berislam di hadapannya, yaitu Rasulullah SAW, dan aku melihatmu engkau Islam di antara kedua tangannya, yaitu Rasulullah SAW. هذه الرحمة نزلت على مجلس المولد، مجلس الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ففاضت من ذلك المجلس حتى أدرك جيران ذلك المجلس نصيبهم من الرحمة، فانتقل ذلك البيت بعد أن كان من الأشقياء المخلدين في النيران كان من الذين هم مخلدون في الجنان ببركة رحمة النبي محمد سيد الأكوان صلى الله عليه وآله وسلم. Begitulah dahsyatnya rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap seseorang yang merayakan Maulid. Begitulah hebatnya rahmat Rasulullah, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala bagi seseorang yang merayakan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Bukan hanya seseorang yang muslim mendapatkannya, bahkan seseorang yang dijanjikan akan kelak hidupnya kekal di neraka mendapatkan manfaat. Yang awalnya beliau tidak Islam, yang awalnya seseorang tersebut tidak Islam, berkat daripada perayaan Maulid, rahmat Allah Subhanahu wa taala berdampak ke seseorang walaupun seseorang tersebut bukan orang yang Islam. رأى بعض الصالحين النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وسأله عن هذه الموالد فقال له هذه الموالد التي تصنع محبة لنا. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الرؤيا من فرح بنا فرحنا به. وهذه الجمعات كلها إنما تعقد فرحة وتعظيما ومحبة للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Salah seorang salihin dari aulia Allah Subhanahu wa taala bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya langsung di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hadis bagaimana seseorang yang bergembira di dalam melakukan perayaan Maulid